Right, tumwonchumuli charagire chinse kumibono chabono maragobenga kene ko kwargania SMS mwana maya senchira yo wenge litukaligania imanye Jumatatu nyirabono gekora gense mo yabono maragobu na botambe no chikonyara mangana ya senchira yo boikirano ekirora omeranere valini ya sena Josephat Yamise bakumanye buna gendreta kolekana wegono ba yosomana kutikira SMS ito ya mwana maya litukaligabano stariki emerongebere na kenda mutinyo gatano kabere omwaka bochiri bubere na merongebere nena na mange ha gendreta kolekana na manga bereka kolekana itogocho kumulekira senchira yo wenge chinse wono chia bono margoba nyina bokondra gotobwati go teren semeli mtandao semeli ya Facebook na bogotcha na Ndizi TV News Digital na bagen semeli ya YouTube tanyaro na Ndizi TV News to base kweba gotobwati ya wetera se website yetu na utambe www.ndizitv.net onyale konyora yomo naenda mange asenchira jobe nyina bono litokobwatira nere gotera sumu no bimenyeryo igakoro kwa Lydia Musekere Kevin Mogambe akone kibuna konyora mangana yugotera se chiwicha na muryoge ase chinse chigabono chia bono margoba to yekamanyeryo Kura sensemende studio tumago chaka mangana maja senchiri yuwenge chinse ikomichia bono Margoba. Sogo chaka mangana maja senchira yuwenge chinse ikomichia bono Margoba litirane nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Amenye kuro sensemo ya Kisentro imeye county ya Kiseni gobono bagendere kwe murunganira kubwatikana no bwengi bwa mali bwarokana korokana asensemejo eje maige yabanyanyimbo kunyara kubeka byara umungno yo muyoro mengegi atabwa marwa asensemejo kolengana amenye buni gote buna maro yinigere to musayo mukunyara gosirwa mabwa ya asensemejo ojibone gotebekana buna nigo yarengege korekia bete kibwatraniri na so bwengi bwa maro kurwa asensemejo nigo chinga kechibagania serikali kwani ngo mukerege tambukere getindi asoko nyara kumina na marwa Cheiri asenseme yugna tokumanyugwa asik ngezekero botoro oro gandrete kwaliganirwa no mulike Tomir Dede Mumanyi Mitengero ase kinero kyanya nzanja tuwatande kila ase kinero kasama tukamange tuwalele iro makungu ya sama tukamange nigako nietanga ona rugwe bituma ona ruguti ngoko ona rugwe myoro ebintu byasire irororo nigo tokobolia magambi tokonye tuwasirire gaki akaba to mwana oyo bakurwete ko tirote barute kunime abatokorra mabera nando mwana nerbiye kole mwabo ine metano ya tira se kinero umugambi togwatesi gaki otokonya mangana tuwatandiki nyasaye serikali togwatesi ayo na rora bwate akyo mugambi tokonya sama ditangre sinyambe yani muswaje kunyabuke asarre kyo mugambi terieta o amarune yani amarune pre wari bwai boye akoito mwana ntabo otabwate magoso na nero geto mwana kabwate baka saibo ninga nando geno ge mudane ko moita ata ita kore sio baba kore osara irio mugambi terieta kenyuro nero kubeka murwari byeke sense itogaika ondo tayo kubeka maru amaru kabante ba tigeta bakande kanisa lakini mukuko yaroto nyarira otanyara ko ito mwana ntabo ako ntabo tukajya mabera tokura Ncheno mukaachio mitengero iga setore bana ga iga ntubweto mungino yo mokoni echanga omungino yugo tuguchikoboria abana baita basaye basire iro omanya gototebi era atichete koromu ntoma
etinga imegwe yatiche tenereri twachire gokura bana rere baite tomo muroito oyure mwaboyo mubweka bagakurura bachikuruta roje babeke gunime gosesa kaora bale koira lakini nyasaye bunaro muya omwana oyo mutaka omongino yipandera no ali mwaye nando tutanganire polisi ochire kolika ngoitiru bana tuimo kabuna banyina na bagaka togende paka Bosonge ese county commissioner batubwate si bwana Kindiki mko wapi tunaumia na changa hapa kwetu usaidie jameni tunalia kina mama wanalia aina na bwate kurumutengera na gotigana y'umunsi umurero wote no tukoronyara senchira yo boikirano gikora gense mu yabono margoba imeyemanye Jumatatu utigana yubono mwancho muligeriani gobono abantu batatu kati yabo mu CBD bwegetesene kia Kisii Central Poreza Isaac Kimwele ni gobatigiro chinko mali tukoligoro kubwatekana no bosaga ni bakolekanete ya kanisa ya Deliverance Church International ejo gotoka imeyo mu Bosongo imeye county ya Kisii eyo bwatekana no monto yo mugikira na senseme yuchinga kia marandi ya Genrete egotoka no monto yo ni gabwato mu yo wikira kubatigira abantu chinko mase kanisa yo na botara manyakane kerenga kyo monto yunkerekeke asekolende na bageni bekanise ejo batebire buna oyutari mwegeni bekanise ejo ekeregete asensemejo kolengana no robonti ni gotokumanya gubuna ase umonto yo ni gabetaka gotaro ikanse Maria Sindagoge tinga kyo mwaskofu Genrete na marandia ekero anyarete kwa beta abantu mu yo asensemejo omo county police commander Charles Kasese ni gane kirengane yo ekero tinga kyechanya ragote buna wali bati gochinkoma Gobeto ikiwase nyagetari ya Kisii Teaching and Referral Hospital aseganga yoko nyara ko bweno ngati yabo ni gobete bako iguriro na kogenda ase chinka chiabo wekiraboni gani go mukagero yo atangira segetseni kiya nyimbo ya Kisii Central ekiroboto kibogendrete kubwatekana nege kolege kiabete kekolekana nabo umunyagetari oyo mokuros nyagetari ya Kisii Teaching and Referral Hospital Stafford Mogoa nigane kerege kolege kubwatekana na aliabeteka kolekana tukulegoro ase ekanisa ya Deliverance Church imeye county ya Kisii. Mimi ni mmoja wa washirika wa Deliverance Church Kisii na pia niko kwa department ya security. So leo Sunday tunakuanga na ibada mbili, ibada ya kwanza iliisha, ibada ya pili ikianza kuna mtu aliingia abruptly tu kanisa akaanza shughuli ni kama mtu anajifanya mwendazimu. Kumuendea kama security officer ni tumtoe nje ndio tujue shida yake ni nini. Tukaona ameanza violence. So ile washirika kuona kuna commotion hivi, washirika wakatokea ili to arrest the situation. Tukiendelea kumbe alikuwa na kisu. So kisu alikuwa amefungia na handkerchief kwa mkono ya right. Akaanza kutafuta venye anaweza dunga watu. So mimi kama ofisa wa kwanza ni alinidunga. Alafu sasa nikaanza kushout akona kisu. Dakika hiyo ndani ya kanisa kulikuwa na police officers ndani. Wakafika immediately, wakamkamata, kisu ikapatikana na saa hii ako arrested, ako Kisii Central Police Station. Mimi ni daktari huku katika hospitali la Kisii Teaching and Referral Hospital. Tulipokea wagonjwa watatu, wote wanaume ambao walikuwa walikuwa wamedungwa kisu wakiwa kanisani. Kwa hivyo wote tuliangalia majeraha ambayo walipata na tukaweza kuwashona, kuandikia madawa na wote tumewafungulia nyumbani kwa sababu majeraha yao hayakuwa na gotigana na yubono gwetania abagenwa emia ya mwamone 50 kurwa sedeni Katholiki ana kurwa se parish ya St Gabriel Bitichani gono banyorete oko egweli sakramento yabo habuli tukoligoro ase kanisa yabo unenjemo yokonyara gokinia okwegena kwabo buno tokumanyigwano muri kitokorose county ya Nyamira Paul Kapa Okara. No musangerekano yiga okorekana stinseme chiga cha Biticha ase abakristo kurwa stintanda au baikirina ase parish ya St Gabriel Biticha eriyo kunyara kwa bako bakiroli ase okoewa isakramenti libyo limanyakana na confirmation uchasaba Kristo abo barigwetania emia yamo na 50.
pamoja kunyara kwa bagukurawa amuno musasiroti munene kurwase diocese ya Kisii Asireta Charles Amwata oyo obantinera yo mwesko munene we diocese ya Kisii Joseph Mairura waigweli ane mobe muri bwangu ane mubonye kirishye kegenderete goitera inywe ane mubonye gusasiroti no kuraguo bone buganyete kera mugoso muko bodei okuno waikirani bidi jabon nere mana goje kuna ya ke dogo sister gaja gusasiroti ono yeye koigwa ya to bide bya goitire banye wibu waje nyonge baba ukwanekere kiuni gagendera ko bagakobaganiria abakristo kurwatsa inseme chiga kupwatrana ili gukinie parish ya Chaka amatuka make aetire parokia inapoanza iendelee. Tumeona hayo maendeleo na muweke bidii zaidi. Sasa tumeelekea mwezi wa 8 kukusanya kwa ajili ya jimbo. Numujiga abakristo kurwatsa intandanye chinsa obekena sajiga bagokere na kulira ngamba kunyara kwa bagusira ekelisie kiga ili gukina gotogoke nga abiribia andu ino mogoko na tusabe sakole kone kali sitendere kuya anja samalita ni wangu ku mukatikista John ni gondo mukatikista ku center ya Nyaivasa watu wali ngano mo babe no mogoko mona siri tukolia rera sinyi to bishop ito atolete ile performance ya ses balisi ito diga nyasa mo sisini mono anda sisini balisi itegenderere to mu trambu ya mono amatuka ya makuru na twa wiki na twa bachira sana ase parish amatuka ya parish yereka bana kimisa kwa Jumapili rero sana sana ura abana baitu bakilibya naende bali no mugo itukolia rero eliaba ryogo 10 nande ryo muichana fiko ito chenero kwa niaba ya Bishop Joseph Mairura igato amangano amaya twanyora baimara di sacrament ya confirmation ko tokonia toba abana nyasaye ntonga twara kitini chingawa Waigo Father Joseph Ontomo uyuru musasiroti munene bwe parish ya St Gabriel Biticha nigaba kiringambye muno asogwikirana asibiga agende ko bakubulya abakristo kwa nikibunango bwatrina bale bunenchire ya mugigo kine parish yiga nagese parish yagoretwe twakorera weta amakoyomo n'umutinyi n'amagendera abera kugendera bya chisenta chigenderete kwagacho tweguri chisenta chabere 15 bana ko 13 n'abakristo twabera to kubatisa abandi n'abandi mabanyore performance n'abandi bakorera kinyange nabona ntenda tukubatra naso gusangarira gakwanya imiriro yo kwagacho nyamba cy'indase parish no office ya parish amuntu nyamba cy'abasasiroti n'abandi baraje nabo igo hote makoranga ndiyalete ko kinabya asumba kristo waitu na kuigura ibintu bine biranyanda ko takwanya so wete ndabone parish asa bonse bali bago to wati sote ambiyemo na to kubolita ko programa botambe aso kurani evanjili ya Kristo Begin kuripoti ligita sini kia uwanjete kia Ndizi TV kurugiga Astin Semechiga cha Biticha imeye kaunti ga Nyamira inchi konkuru kwa Polycarp Okara Mjabono umulikito Polycarp Okara asorobochuru asinchira yobo ikirano gotigana yubono nigo tokumanye kuno mu director ochorwa anemono korwa sensemelia ya Nyankoba ezoni ya Muturume sini gobona bereka wote bana begetemiro beresene erikunyara kwa nekibunanko nyarara kurobo koribwa ya senchire bwende to kwana getseni Ndizi TV niga atebiruna na boto kwegena na chikokonya chinsemicho asokunyara gokinia kemergecha anemono asensemelia ligesa ryabo nigabo bali banyara bakomochoro kwegena nere asalengete kone kibuna ngonyarare kubwatsi abali mgoikirania okogani kwabo wakira bali baito becha Muturumezo amona kuba factor ase chikora cha wachingia kubachorwa kura becha ya Nyankoba amona chae ya bakere yatokoge mugono ntubna abara becha tutakisha igazimengia tutalinda mali ya wananchi kwa vile sababu kwa msio na wasiwasi tutakuwa mwako ule mdili mtano mwako tutakuwa tulicha ingia na ndani nyingi huko na inobia na ndio cha ni watu mbona ya jaka kwa even better than last go na ndio bonus tu tu kana mdinyo kianda tutakuwa tuna accounts kwa na tumanye figure hiyo tutakuwa factory ya Nyankoba amone chinde asizo Kenya ndura chora
kurunya kuba kiambe ndotsimyole tukurangira mukutano ya jana yebe discussed igara bochodari buchama nyoke bachichosen chikomitinjiro emibinde lakini we hope kare notitsira soke ndokora buchaguzi ubuyate nyore ibyo bose nyora barayi bakorera factory bakorenda amali ya wananchi na gochiko ya kolera senchera yowenge nelibona abasaye kurwa sensemeria ya masonge kutoka sebungeria ya Nyalibali chacheme ye county ya Kise ligona baganiri banyara kwane kibuna obogendero sema gendero kunyara gwikiranirwa asensemeyo mbosyo ubwo kunyara gwikirania magendo baburi abarebensemeyo kubabwatsi ye maiga yokorokano gotarosi wechi baragati bintu binde asensemeyo anemono okuboro kubara chinsemo chinyinge anene oboro buli bokurwa sensemeria ya masongo gochia aseskuru ya masongo na nabone ko batebeno ne chireyo ne bwente kuligerirwa bunatokumanyigwa na Mildred Mumanyi ukoimukerera igoro kwa basaye bekegori egekego se Gen Z nigo kogenderete koenekia amaunchorolia au anene kurwa ase serikali enene wikanse chiabizi au imeyense ya Kenya nase ekenyoro kya masongo imeye bunge Nyalibali chache engakia basaye besokia aso kwagacha idaraja eyabire omochando ase kabono ase baenekia gochokobwaterana elio koenekia amagendro nale ase kinyolikyo nigo twachire gaiga ase nginjo twa very driven kurwa ase chinkoro chitonga amagendera ito nigara aso kokwaito asayo egerdo kwana ntugwatyo morayo yoromo ne gusomoke lakini ntoro ne vijana ebire bya drenga ebintu biri arare bitanya gokoreka asa matuga maeka na kibigo chigokorwa egere biskimutu amangara bune daraje yige jere twachakire korosi rero is just a beginning asa amagendera to chigokora ne vijana bari to kurwa sai tabono kuchibosyo iga abantu baita bari bagotora bari begaranza se birugo by'ubugamba bamanyanga bona gete kiri batari gokora igotore tayari guchikora ikyani gotore vijana bari tumne chinguru igotorororo asoko konye kenyoro asamangana toroche bunaye daraje ye na yanda mange aitura chigokora guchibosyo nigo barwa igatie chisekta chiria amaunchorolia abwenerete kwene kigwa ase nonya nabo bagania abasaye kwegwa amabaga yo gukora emiremo ase chisekta au ase kinyorekyo chairman ye committee painfully out the na daraja yetu gokonya abana usibona abantu baito ekera tukani twakero umugambi otena tunachemete bone twaro de yaba bayibuli baito na abantu baito ntundo bwatie ni political agenda barate na mwana siasa keto tumete batu bwatesi to rosi kenyoro yeito twabere tokoroba ko ngubonge kuna abantu tutayibwiri masonge sengende banyanga naye tunkole muture se school yeito gaige binte binge kwanyanga monta akoruboke tutu monto rubonchari bantu baito mbali sikomi tuitonga gaiga mutoma tinga no gosoma bantu batasometi na bamba someti bakejo basi nyukolema ngidorangira abantu barwere siko na ndiko chikoli kitigasi siko tutakora kitigasi tito tirenka igo siko mite chirororo etiko chikugwana na kende konsi kiri tigadere tenchera bakole kende konsi kiko tigoja project ende onsi enyi kego tosinya ya makoena no chisiko ase chinga kechecho ni gabaine kebuna tibarabo tibaligocha kubwatirana mwana siasa onde bwensi enga kibaganetie kumulekera chi sector au chiri cyabeire chiwe sigoli yake magenderero ase baganiri abarayi wesokia na kubeka tenani egatie chi project chiri chire ase kinyorekyo na ende na seki chitaraikirana rosie bitacho bieto ntutoro chikuri mwana siasa onde because yaba siasa na bato ngaindira matuka amani tutate ko put the relevant authorities no MP no mogabana tumanye daraje yere national government go county government egero tumanye nga kitube chiko balokete dinga ijire chi committee chi institution ye chi sana waba putilioni notice bache baturangeri onye mba kuturangeri intutu ogo chibuna intutu kabuna into abanyakenyoro ekero twachibunire batote bingi babwate nyakitari de operate myaka 5 etanya komendo no niri tafari erimo umwana zyazora tu support no yotorose ibintu byeito nane ntukikobori nangaki abantu ba matongo koruotambaro koromo paka menyinkwa mitengero paka moino jaganja ngaye abantu baitu barase county na national government ntwe kina kitu adimandi okubolia kwa basaye abaigane libanyariko bakurwa ogukuru gutindi uchiase abarayibonsi wesokia nirigokora emeremo keboikerano ngoripoteria egetasene kyandize TV kurugaiga sensemo ya masongo imeye bunge Nyalibali chache Elietariane Mildred Mumanyi
Mbiamuno mulikito mirudi mumanyi asorobochuru asenchira yoboikirano gekirabu no toko yakiro musubane mangana majya senchira yobwenge chinsa ikomichi abono margo nyoro gekora gense yemo nyarare tukule emanye Jumatatu esemeria ya mangi mubanyi webono nabaliki baito anemono kunensemende Evarino sana Josephat Amisi karabagende to kwergan na Victor Sultana elikumanali ya abereka kolekana anemono alibono babere bako yargania aseri tukurigaria emanye Jumatatu tutobotera gotera somu no bwimenyerio igakoro kwa Lydia Mose Kevin Mogambi aina kichibi cha muno cha wikere asenchira yobo ikranto mrani tukulinda naende asemesa ya mangana majya deterana nchi nkoro kwa Vincent Onyancha.